Hai le, leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah tuni-in ah a thakin ah i Topa kiang pan hong pai nopna thupha, damna thupha tuni-in ah masa in hong puak masa ing. Nakpi takin ah lungdam, i Pasian in ah thupha hong pia in ah, hong kem in, hong cing in, hong huai in, hong angvan in ah, hong hehpihna hangin nakpi takin ah lungdam hi hang cih tua lungdamna thu hong gen nuam ing. Tuni takin Topa kammal lungngai khawm ding ahih manin, kha lam a zawngkhalte tung Topan kha damna hong tungsak hen la, taksa cinate tung Topan taksa damna hong tungsak ngiat hen la, Pasian vangliatna na muh nitak, na nuntakna mahmah Topa ompihna, Topa kiang pan hong pai damna, lungnopna, tawldamna thupha na ngah na ngiat dingin tuni-in ah i Topa kammal in ah hong hopih ding hi. Na lung a kham leh Topa kammal in hong damsak ding. Na pumpi a dam kei leh Topa kammal in hong damsak ngiat ding hi. Tuni-in ah na haksatna, na gentheihna na neih leh i Topa kammal in nang gualzosak ding hi cih tua masa in gen nuam ing. Tuni takin ah bang thu holim nuam hiam cih leh, Pasian in tuni, tu sun teng ka lungsim a Topa hong hopihna kammal pen Pasian in na khut taklam len hi. Pasian in na khut taklam len hi cih thu tuni-in ah gen nuam hi hang. Topa kammal i sim dingin a neu 13na sim ni. Bang hang hiam na cih leh, keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi. Nang tungah a hong cipa keimah ka hi hi. Bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Tuni-in ah Zomite khut i taklam hong len Topa hi. I Topa Jesu in ah eite hong lunghimawh hi. Ute naute, i Pasian in hong bawl bek hi loin hong vak nuam hi, hong kem nuam hi, hong puah nuam hi. Ama tungah i nuntakna i ngahna zahzah tuni-in ah a vangliatna hong musak nuam hi. Tuni-in ah Topa na khut taklam len hi ci-in na ciamteh in. Tui thuk na nawk laitakin, tui hatte na nawk laitakin, tui hualte na nawk laitakin, na khut taklam a hat khat in hong len leh, tui hual a hat hangin, a hat mahmah khat in na khut taklam hong len leh, tui in hong tai lo ding. Ute naute, ken ah na pai laitakin, ken a pai siam mahmah khat in hong len leh, ken a kia lo ding. Tuni-in ah na khut taklam i Topa in hong len hi. Tuni-in ah i Pasian pen i pil ciangin hong it Pasian hi loin, i hauh ciang hong it pan Pasian zong hi loin, i lawhcin pan ciang hong it pan Pasian zong hi loin, i gentheih laitakin hong it deuh cih zong hi tuan kei. I cihmawh laitakin hong it deuh cih zong hi tuan kei. I hauh lai, i zawn laitakin hong it zong hi tuan kei. Ama tungah i nuntakna i ngak zawh ninin hong it Topa hi. Ama tungah i nuntakna i ngak zawh ninin hong hehpih nuam Topa hi. I Topa hong itna bel kicing hi. I Topa hong itna lian hi. Ahi hang tuni-in ah ama hehpihna, ama thu i man hun un, a maipha i ngah hun un ciangin ama hehpihna ei tungah a kicing den ahi hi. Ute naute, tu laitak i dinmunte a thakin khatvei lungngai dih ni. A diakin i Zogam ah, tu laitakin ah, a diakin Zomite sungah damlohna hong om ciangin, khuakim khuapam ah i lawm hoih mahmah i ngaihsutten zong hong it zo lo ahi tam i cih hun om kha ding. I muan mahmah, i suan mahmah ten zong hong ngai lo ahi tam i cih hun om kha ding hi. I lung zong neu kha inteh, i tha zong nem kha inteh, i kha zong sia kha mai inteh. Ahi kawmah, tuihual kawmah, huihpi kawmah, ute naute, Topa maipha thakin zong ding hi hang. Topa vangliatna thakin zong ding hi hang. Topa minthanna thakin a zong ding hi hang. Tuni-in ah tuihual kawmah tuihual daisak thei pa om hi. Huihpi kawmah huihpi daisak thei pa om hi. I Topa maipha i zon kei buang leh Mite maipha i ngah zawh loh hun om inteh. Mite itna i ngah zawh loh hun om inteh. Khasiatna tawh kidim thei, lungkhamna tawh kidim thei, cihmawhna tawh kidim thei nuntakna hi. Ahi zong Topa maipha a thakin tuni-in na zongkhawm ding hi hang. Tunung tenga i zak thute bang i et ciangin i zak i ngaihsut kik teh, Falam ah, Zomite hong kideih lo, zato lum lo ding, Khalkha zong lum lo ding, Kawlpi a ten phal lo cih ciang dong bang i zak ciangin ah, e hei leh Topa nangmah kong bel uh hi ei. Topa nangman vaihawm o ci-in ah i omna tekah thu i ngen hi. Hih in Zomite sunga khatna Pasian maipha zonna hong tung ding a, nihna ei le ei mahmah zong i sepkhop loh mawkin, i bawlkhop loh mawkin, i ki-it loh mawkin, i mapankhop loh mawkin ci-in ah, a haute, a pil a siamte kuamah peuh, a zalian a zaneu ci om loin, gamsung gampua ci om loin, i lungsim i ngaihsutna gawmkhawmin a mainawt khawm dingin ah a kilamen hi hang. Tuni-in i thanem mahmah laitakin, i lungneu mahmah laitakin, i tuahsiat mahmah laitakin, i beidong mahmah laitakin, i Topan hong hilh thu pen bang hiam cih leh, Topan tuni-in na taklam khut len hi. Na khanggui a thakin hong laih ngiat ding hi. Generation thak hong kipan ngiat ding hi. Ruth te Moab gamah a tuahsiat mahmah laitakin, sihna manna lungkham lungzinna khempeuh a neih laitakun, a upna uh khahsuah het loin ah, i Topa sungah a upnate uh len cinten ahih manin, sawt loin Bethlehem khua panin generation thak hong piangin, a lamdangin Topa nasepna lianpi kimu hi. Ute naute, ka gen ngeisa bangmahin Rahab nuntakna en dih ni. Jericho khuapi sungah om hi. A maineu mahmah hi. Mite in pampaih mahmah hi. Kisimmawh mahmah kisam ahi hi. A lung zong kham mahmah dih hi. Kithusim lo hi. Kisukkhin, kitokhin hi. A zina, a ina, a zin tunsakte nangawn ciang dong ki-umkhia nuam, kithat nuam, kiman nuam zah dongin kithusim lo hi mawk hi. Ulianpi khat i ina tung hileh kuan nawngkaisak lai zang ding. Ahi zongin ah Rahab-te ina zin tungte pen, Rahab-te kithusim lo ahih manin, tuate ina zin tungte nangawn a lauhuai ding nuam laitakin Topa in a vangliatna a musak mawk hi mawk hi. Tuni-in ah Zomite, tu laitakin hih ci ciamnuih gen mai ni ci lehang, America omte bang zong, Asia mite ci-in ah hong et uh takteh mivomte, mikangten hong tuam koihna tan khat uh om leh kilawmsa ahih manin i maineu hi. Kawlgam bang a va ciah khate zong Kawlgam a ten ah, USA pan hong ciah na ci leuleu in ah, i mipih sapihten na na pakta khol lo ahih manin, tu laitak lian pen Zomite Kawlgam sung hi taleh, ahih kei leh America gam sung gam tuamtuam ah i maineu mahmah laitak ahi tam ci-in a ngaihsun ing. I lungkham mahmah laitak ahi tam ci-in a ngaihsun ing. Ahi zong hihte sungah a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, hih COVID-19 natna lel hangin Zomite sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna, i kizopnate i siatsak het loh ding, i tahsak het loh ding, i nawngkaisak het loh ding thupi ding hi. Natna pen dente hong veng ding hi. Sihna pen dente hong veng lel ding hi. Ahi zong a dam laite a maban a saupi nei ahih manin ah, den ciangin ah, no USA pan hong ciahte, no England pan hong ciahte, no Europe pan, no Australia pan, no Malaysia pan, no Thailand pan, no India pan, ci-a khat le khat kikalah paukhelh, genkhelh, hawmkhelh i neih leh dente i kisuanna hong tam ding a, gamsung gampua i kizopna hong nawngkai ding a, a hoih lo tampi hong piang thei ding ahih manin, tu ciangciang Zomite sungah mimtang a phelhawmte hi hang, tangtang a phelhawmte hi hang, gamsung gampua ci om loin i cihmawh, i dongtuah, i gentheih teh a nei zawzaw, a belbang zawzaw tengin kikaikhawm in ah, a nekhawm liailiai, a takhawm liailiai ahih manin, tuni-in hih bang haksat hun laitakin minam tuamtuamte in hong suktuahna hun zong om thei ding hi. Minam tuamtuamte in ei sungah i kitelkhialh ding hong bawlna hun om phial inteh. Tua khempeuh a thu kankan zenzen lo in ah, Topa maipha nasia takin i zon ding thupi ka sa hi. Topa maipha i vekin ah zongkhawm ni. Tu laitakin ah gamsung gampua ah i maban ding, i khuasak nading i kithawi laitak hi. Denai Lai Siangtho simna khatvei lungngai dih ni. Bang hang hiam cih leh, keimah Topa na Pasian in na taklam khut ka len hi. Topa in tuni-in na taklam khut len ahih manin na lau nading om lo hi. Topa in na taklam khut len ahih manin na lungkham nading om lo hi. Topa in na taklam khut len ahih manin na khasiat nading om lo hi. Pasian vangliatna i tungah hong tung ding hi ta hi. Leitung bup thawhna Zomite i min kidawk ngei mahmah lo hi. Tu tung vai in ah leitung bup thawhna i min kidawk vangvang a, i Tedim khuapi bang leitung bup thawhna a min kidawk vangvang ahih manin, khasiat ngaihsut leng zong khasiat huai mah inteh. Ahi hang Topa geelna khat a sungtawngah om ding hi. Den ciang khasiat huai zenzen lo ding hi. Den ciang Pasian minthanna mu ngeingei ding hi a. Thanem ngaihsut kei ni, lungkham ngaihsut kei ni, kamsia kisa kei ni, tuahsia kisa kei ni, cimawh kisa kei ni. I Pasian in i taklam khut len hi. I Topa in i taklam khut len hi. I taklam khut Topa in len hi. Tua ahih manin ei a dingin lau lua, ling lua cih bang a kul hi lo hi. Kidawm man hi, kikem man hi. Sianthona kisam mah hi. Inn ah om hi ciat ding man hi. Biakpiaknate bawl loh ding man hi. Ahi zong tuate khit ciangin Topa zahzah i muan ding kisam ka sa hi. Bang hang hiam cih leh, sihna le hinna pen 100% kikep zawhna tung kinga lo hi. Sihna le hinna lian pen 100% zatui zatang tung kinga lo hi. Sihna le hinna pen 100% thaui thautang tung zong kinga lo hi. Tuni in ah a khasiat huai thu mahmah khat bang hiam cih leh, New York Governor pan ah a thugenna ah, New York State ah natna hong kia a, hong kiam hi. Hih pen Pasian hih hi lo hi, ci mawk hi. Upna i sep zong hi lo, Pasian sep zong hi lo hi, hong ci khia mawk ahih manin, i zakkhak ciangin i lungsim hong neu mahmah, hong neu mahmah mawk hi. Titanic teembawpi thu a kigen i za ngei ding a, Titanic teembaw kizawh ciangin a bawlte in muang lo mahmah ahih man Pasian nangawn in tumsak zo kei inteh, ci hi, cih lai tuamtuam ah i mu a. Tua hang hi inteh, Titanic teembawpi a tum ci-in ah, mi khempeuh i gen thu ahi hi. Ute naute, zatui zaha tawh kikem zo ding hi leh, Shillong a a sipa Doctor Pipa bang pen kikem zo buang ding ka lamen hi. Zato neipa hi lai hi. Ahi zongin nuntakna taktak Topa khut sung om mawk hi. Tun tak ciangin ah nau kisuakin numeite bang zato hoih penpente nau suak uh a, tua nangawn khat veivei naupangte a ciu na thei, a ciu eng thei, dam lo thei. Ahi zongin inn lamah i nu i pate hun lai-in ah lo kuan kawmin nau suak lel uh a, leivui lakah nau suak lel uh a, gam sungah nau suak lel uh a, mi khempeuh si khin tuan het lo ahih manin nuntakna taktak pen Topa khut sungah om mawk hi. A diakin tu laitakin i gamah khua tampi takah haksatna om ding hi. Tuate lakah a diakin haksat deuh a i theih ahi Kaptel khua bangah lockdown ci-in ah nasia takin khuasung vak thei lo, khat le khat kihawh thei loin lungkhamhuai deuh ahih manin kilaina deuh hi. Ute naute, tua lo Zogam khua tampi tak om ding hi. Tu-in zong Kawlpi khua sungah, hei, tua nai tua zah pan nai tua zah kivak thei lo ding ci-in ah thute om a, Zangkongte zong tua bangmah om hi. Man hi. Tu laitak pen zawnah ngapi gil sungah quarantine ni thum Pasian in koih hi. Ngapi gil sungah quarantine ni thum Pasian in koih in ah, Tua sukin zong zawnah na na mawk om het loin ah, Topa maipha na zongin Pasian tawh kizopna na na bawl lek ahih manin ngapi ngil sung pan a suahtak ciangin Jonah a nuntakna Pasian in a zah tampi in zang mawk hi. Tu sung tengin i minam bupin i om omna tekah nasemte zong a kuan thei lo tampi tak om. Haksatna tampi takin i tuak a, sanggahte kikhawl, biakinnte kitung loin i omna tekah tu laitakin ah om a tawlnga hi hang. Ahi zong tuni i Topa tawh kizopna i khauhsak mahmah nak leh, i Topa hong letna i tel mahmah nak leh, i Topa i hong ompihna i tel mahmah nak leh, den ciang i suahtak ciangin, i pusuah ciangin na lamdang tampi eite tung pan hong piang ding hi. Ute naute, i Pasian in hih thei lo mahmah hi. Mihing a tamzaw kipumkhat i cih pen haksat ciang kipumkhat thei hi. A tamzaw i lungkham ciangin Topa maipha kizong hi. A tamzaw cimawh le hang lawm kihau, lawm kideih hi. Tuni in ah Zomite sungah kua kipawlna, kua kipawlna a thupi lo om kei, kipawlna tampi tak om inteh, phamawh kei, ahi zongin kipawlna khempeuh i kipawlkhop theih ding zong thupi hi. I kibat lohna om ding, a pawlpi a pawlpi in i kibat lohna om ding. Innkuan khat nangawn ah i meh duhdan kibang lo, i cial duhdan kibang lo, i sathau nel duhdan kibang lo man hi. Pawlpi khat sung zong tua bangmah, minam khat sung zong tua bangmah. Hi taleh sep ding om ciang sep khop loh phamawh, bawl ding om ciang bawl khop loh phamawh. Tua ahih man tu laitak i haksat laitakin inn le gam vai khempeuh ah kithuza in i sep khop ziahziah ding hi mawk hi. I sep khop ziahziah ding hi mawk ta hi. Mailam ciangin a diakin tun zong Kawlgam mun tuamtuam zong hong khauh semsem, India gam zong May kha ni 3 maw ni 5 ni ciang maw khat bang hi to lai, khauh semsem. Malaysia gam a te bang zong khauh semsem. Ahih manin USA gam sungah zong a state dungzui in ah khauh mahmah. Ahi hang USA gam pen kumpi hoih ahih manin kumpite in ah panpihna, food stamp ning ahi zongin, Medicaid ning ahi zongin, sum le pai mahmah zong kumpite in ah pia ahih manin ah USA gam sungate haksa vevete lakah i Topa vakna a ngah zaw deuh suak hi. Ahi zongin ute naute, Topan hong vakna a tuamtuam hi ding a, a haksa pente zong Topan hong vak veve, a haksa lo ding Topan hong vak veve. I Topa kepna sungah a om Zomite hi hang. Tuni in ah hih lai-ah bang hang hiam cih leh ci mawk hi. Keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Topan na khut taklam len hi. Na khut taklam hong len ahih manin hong mainawtpih ding cihna hi. Na khut taklam hong len ahih manin hong gualzawhpih ding cihna hi. Na khut taklam hong len ahih manin hong nusia lo ding cihna hi. Na khut taklam hong len ahih manin lamkim mualsangah cimawh genthei liangvai in hong nusia ngei lo ding cihna hi. Na khut taklam hong len ahih manin nang bek hong paisak lo ding cihna hi. Na khut taklam hong len ahih manin na nat leh hong pua ding, hong mak hong paipih ding, na gentheih leh hong paipih ding, na cihmawh leh hong paipih ding cihna hi. A nuai-ah bang ci, lau kei in, nangmah kong huh ding hi, ci mawk hi. Lau kei in. Tu laitakin hih COVID-19 natna pen natna i hangin a lauhuai mah bangin natna vei hi mawk veng e ci-a lungsim lau a, ling a, patau a i om khak het loh ding zong tu zong thum nuam ing. Ute naute, sihna nangawn pan a thosak i Topa ahih manin na pumpi tungah tua natna a om khak zenzen leh zong lau ngaihsut ken. Den ciangin na zun ek tawh paikhia thei lel hi. Den ciangin a tua natna paikhia thei lua hi. Tuni-in ah i Topa'n ihmut kal nangawnin a vangliatna hong tungsak thei hi. Ute naute, Pasian nasepna tutu-in ah mu ngiat ding hi hang. Topa'n a lamdang taktakin ah na hong sem ding hi. Tu laitak, tentan i kah laitak, training i lut laitak, kha ding, taksa ding, i gam i lei a dingin i sep i bawl ding tu laitakin ah tam mahmah ding hi. Inn lamate na gel uh om ding, gam lamate na gel uh om ding. Inn lam tawh, gam lam tawh kituntuah, kithuza in, khangluite paunakin mimtang tangtang phelhawmin, a kitangsam bangbang thu ngen khawmin, mapang khawmin i mainawt khop ding hi. No Kawlgam lamate, no USA lamate, no England ate hi uh teh, no Thailand ate, no Singapore ate, no Malaysia te ci-a kikawh peuhmah ding hun hi lo hi. Kimawhsak hun ding zong hi lo hi. Kilang nei hun ding zong hi lo hi. Kitelkhelh hun ding zong hi lo hi. A lang a langin kigensiat hun ding zong hi lo hi. Tu laitak pen nuntakna hotkhiat nadingin sepkhop hun, bawlkhop hun, mainawt khop hun hi mawk hi. Ute naute, tuni-in i Topa in tuni-in eite pen i taklam khut ah hong len hi. I Topa khut in hong len hi. Tua ahih manin Topa khut in hong khahsuah loh nadingin, aw, Topa khut in hong khahsuah loh nadingin a kisam mahmah pen ama gam le ama dikna i zon ding nei mawk hi. Lai Siangtho mun khat sim dih ni. Pasian khut in hong khahsuah loh nadingin Mate lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian gam le a deihna, a dikna zong masa zaw le uh cin, hih na kisap dang na khempeuhte uh zong hong pia veve ding hi. Topa khut in hong khah loh nadingin, Topa khut in hong let tawntung nadingin, Topa taklam khut in hong mainawtpih nadingin, Topa taklam khut in hong gualzawhpih nadingin, Topa taklam khut in hong cidamsak nadingin, Topa taklam khut in hong gualzawhsak nadingin i Topa le ama dikna zong ngiat ding hi hang. I innsung tekah Jonah in ngapi gil sungah Topa tawh kizomin thu ngen mawk hi. I innsung tekah thu ngen ni. Nungzuite inndei sungah mi muh ding lau-in, mi theih ding lau-in, nungzuite in Jesu a thatte in hong thah beh kha leh, Jesu a vuatte in hong vuak beh kha leh, Jesu a bawlsiatte in hong bawlsiat beh kha leh ci-in, innkhan sunga lau-a, linga, patau-a, dipkua-a, kong kisungkalh a, nungzuite zong quarantine a nei mawk uh hi. Tua quarantine a nei ahih manin ah, tuni-in ah tua bangah inn sunga dipkua patau-a om laitak un Topa Jesu va hawh in, va lengna in nopna ngah ta un ci mawk hi. Leitung bup a om kong it Zomipihte aw, tu laitakin na om omna munah na lungkham penpen laitak ahih leh Jesu in nopna ngah ta un hong ci hi. Na cihmawh penpen laitak ahih leh Jesu in nopna ngah ta un hong ci hi. Nungzuite mahmah inn sunga a lungkhamte, a cimawhte, a dahte, a kapte, a lamet beite, haksatna thuakte kiangah Jesu a laizang vuah va omin, va hawhin, va lengna hi. Tuni takin ah Asia gam a dingin sun zing hi ding a, Europe le America gam a ding nitak hi in ah, i Topa Jesu tuni-in ah nang kiangah hong hawh nuam hi. I Topa Jesu nang kiangah hong lengna nuam hi. Na haksatna hong theihpih nuam hi. Na lungkhamna hong theihpih nuam hi. Na damlohna zong theihpih nuam hi. Na lungdamna zong theihpih nuam hi mai hi. Jesu tuni-in ah hong lengna nuam hi, hong hawh nuam hi. Tu laitakin ah lockdown a thuak khuate, Kaptel khuazang, Kaptel khua aw, Jesu note in ah hong hawh nuam hi, hong lengna nuam hi. Tu laitakin Kaptel khua lut ding peuhmah bang, lut khuasung kilutsak loin khuataw ah ZBCM antang ipza a kipuak bang pen ZBCM zumpi panin GS Pa Sia Langkapte, President Pa Sia Tuamungte, Vice President Sia Gopute, ZACC Secretary Sia Langkhaite le KVBC GS Sia Lian Khen Paute, TBC GS Sia Mungpi le TBC President Sia Khen Mungte va pai-in antang hong va puaksak uh a, khuasung kilut thei loin khuataw ah hausate tawh makaite tawh na kisang uh hi. Tu laitakin hong hawh hong lengnate nong khuasung hong lut thei loin khuataw ah gate na na omin, signboard te na na omin, na ki-umin, na kidalin, tu laitakin na it penpen, na ngaih penpen, na u na nau, na nu na pa nangawn hong hawh ding le zong khuataw pan a kik kul hi mawk hi. Dai in khak hi. Thu in khak hi. Ahi zongin tuni kong gen nop pen Jesu pen hong hoih hi. Kuaman khak thei lo hi. Khuataw ciang bek hi lo hi. Na inn sungah, na bangkua sungah, na khua sungah, na mimal ah Jesu hong hawh thei hi. Tuni-in ah Kaptel khua gentehna i gen hi lel a, a dang khua tampi tak leitung ah om ding hi. A diakin ah Zomite omna Malaysia bangah zong haksatna thuak tampi tak om ding. A diakin Zomite omna New York khuasung bangah zong haksatna thuak tampi tak om deuh ding. Mun tuam gam tuam haksatna tampi tak om ding. India gam khawng zong tua bangmah haksatna om tek ding hi. India gamah haksatna na thuak zongin, ute naute Malaysia na thuak a, Kawlgam Zogam ah na thuak a, America gamah na thuak a, Europe gamah na thuak a, Australia gamah na thuak zongin, na inn ah mi hong hawh theih loh laitakin Jesu hong hawh hi. Na inn ah mi hong lenglak theih loh laitakin Jesu hong lengna hi. Mi kuamah hong hawh kei si e ci-in na ut utin gamta kei in. Jesu nisimin hong hawh den hi. Jesu nisimin hong lengna den hi. Na dinmun hong mu nuam hi. Na lungdamna hong theihpih nuam, na lungkhamna hong theihpih nuam, hong honkhia nuam, hong damsak nuam ahih manin, kuamah na inn sungah hong lut theih loh laitakin Jesu hong hawh den hi cin ciamteh in. Halleluiah. Jesu hong lengna den hi cin ciamteh in. Tu laitak bang i kigin dan kibang lo ding hi. CK Khai in la hong phuak in, la khat, tu sung tengah la khat hong phuak takin ah, mite kigin dan kibang lo. Pawlkhatte antang ip 10 a lei zo om, ip 5 a lei zo om, ip 3, ip 1 a lei zo om. Pawlkhatte tu nitak tu, tu sun na va sem lengleng in, nitak ciangah hong ciah in, tua nasep teng tawh antang pi khat hong lei in, cu ciang khai in, inn hong ciah in, tua tawh a nungta. Ip 10 inn a kholom mah bangin, cucuai tawh khai khat tawh nisim a a nuntakna zong mi tampi om. Tuate a muh takte CK Khai in la na phuak hi. Man hi, ute naute. Antang tungah nuntakna om hileh an haute bek nungta ding. Sum le pai tungah nuntakna om hileh sum le pai neite bek nungta ding. Pilna tung nuntakna om hileh mipilte bek nungta ding a, kikepzawhna tung nuntakna om hileh siavuan siamahte si ngei lo ding. Ahi zongin nuntakna taktak pen Topa sungah om mawk hi. Hinna le sihna, damna le natna, hinna le nuntakna, sihna le nuntakna i cih pen i Topa khut sungah om liuliu hi. I Topa khut sungah om liuliu hi. Tuma kum 5 lai-in ah Kawl a ka pawlpite, Bethel pawlpite khat mawtaw hawl in ah leitung a pai leh tuikhang ahih manin a lei, a mawtaw a lei in khoh lo in ah, a mawtaw hawlpa tawh a mawtaw tawh gun sungah kiasuk in ah, gunpi khang in ah falung khat ding bang a mawtaw le amah tai mawk hi. Mi khempeuh in ama luang a kizon laitakin Topa in si nai lo ding a koih manin ah falung khat val tham bang tui hualpi gunpi in a taih hi takteh suakta mawk hi. Topa in hinna le damna i cih pen Topa khut sungah om liuliu mawk hi. Mandalay ah Pa Paupi i a nu Nu Cing, Paupi pa tawh, setli tawh tuang in ah, tua le setli hong kibung in, tua laitakin a nupa un kileng in, a nupa un tui sungah tumsuk in, dawkto kik in, tumsuk in, dawkto kik in, a thumveina teh a lawmpa Pa Thang Khai in a lawmnu Nu Cing a let pen, lawm aw, ken hong len zo nawn kei ning ei, ci-in tua teh a lawmpa in khah in, tui pek a siam mahmah a lawmpa Pa Thang Khai tui sung hong ki-ai in, tui peuhmah a khuktan nangawn a pek ngam lo liang a lau mahmah Nu Cing pen tuipi tung pan hong suakta mawk hi. Ute naute, hinna le nuntakna pen Pasian khut taktak om ahih manin, tuni-in na pumpi tungah natna hong om le zong lau kei in, Topa in damsak thei cin ciamteh in. Pasian in nang tungah tuni-in a vangliatna hong tung kilangsuk nuam mawk hi. Ute naute, i Topa in nang hong mu hi. Nungzuite innkhan sungah kuamah mu loh dingin a vekun a tut liliai laitakin kong kisungkalh in, paden bauh khempeuh kikhak in, kawmvang nangawn a om lo zah donga mi a sim theih nading a vang nangawn a om lo laitakin Jesu tua sungah va lutin nopna ngah ta un ci mawk hi. Tulaitak leitung Dawimangpa nasiatna i ci ding hiam, Topa deihna i ci ding hiam, tel zo nai khang. Den ciang i tel hun om inteh. Topa in a phal loin bangmah piang lo cih ciang tel hang. Tulai takin Pasian phalna tawh leitung bupin hih bang pulnatna, haksatna i thuak laitakin Pasian in hih tungtawnin na lamdang sem dinga, na pa zong hawh thei lo dinga, na nu zong hawh thei lo dinga, ute naute, na siate nangawn zong deihzahin na inn sungah lut thei lo hun om dinga, lunghimawh kei in. Inn sung kisungkal a, paden pawh kikhak a, kawmvang nangawn lut etsim nading a kibawl loh laitakin Jesu amaute lakah a ding thei ahih leh, tuni-in Jesu nang kiangah hong leng nading hi. Jesu nang kiangah hong hawh ding hi. Tua ahih manin Pasian gam le a dikna zong masa un a cih pen hong hawh mengmeng nadingin, Jesu i tu a lungdam nadingin, Jesu in amah i taklam khut tawh hong let zawh semsem nadingin i Topa Jesu mah lungngai ni. I Topa Jesu mah buaipih ni. Inn sung tekah biakna tauna lam tek dih ni ei. Noah te innkuan zong tuicin hong ven phet ciangin kisiansuah phot dih ni ei ci tuan het lo in ah, biakna tau lamin biakpiakna hong bawl uh takteh Topa lungdam lua mahmah ahih manin mihingte peuhmah tungah samsiat hamsiatna ka tungsak ngei nawn kei ding a, ci mawk in ah, i Pasian nangawn a lungtang kihei zo hi. Inn tekah biakpiakna bawl ni. Noah te biakpiakna namtui sa a Pasian in a lungtang kikhelsak zo ahih leh, hih pulnatna hangin i lungsim a liak, i lungsim a khing mahmah lungtang pen i Topa in tuni-in ah hong thaksuaksak ding hi. Topa khut in nang hong len hi. Topa taklam khut in Zomite hong len hi. Ute naute, kuamah kimawhsak nading om kei. Ka laisai, bang hanga biakna makaite in sem lo, bang hanga MP te in sem lo, bang hanga wanji te in sem lo, bang hanga miu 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 pha te in sem lo, zetuaye te ne, siamsinte ne, sumhaute, mipilte, gamdangte, gamsungte kicih kul kei. Mainawt in Topa maipha zongin kuamah zong gal mawhsak kul kei, gal hawmthawh kul kei. Mite nuntakna, eite nuntakna hotkhiat nadingin i vekin na semkhawm ding hi hang. Pasian in i gam hong puah nuam hi. Topa i gamah hong hawh kik nuam hi. Topa i gamah hong lengna kik nuam hi. Tua ahih manin kong it Zomite aw, leitung gam tuamtuam ah tu takin ah na inn sungah zong om thei ni teh, pawlkhatte, pawlkhatte zato ah zong om phial ni teh, pawlkhatte tu lai den dam, a dam sinsen a, a vak zong om ding, a nasem lai zong om ding. Pawlkhatte nek ding a nei mahmah om ding, a nei lo om ding. Pawlkhatte sum a nei om ding, a nei lo om ding. Pawlkhatte hih hanga lunggim a huisasa om ding. Pawlkhatte phamawh a sa lo zong om ding. Hi taleh tunin Jesu hong hawh nuam hi. Jesu hong lengna nuam hi. Tunin na khuataw uah kuamah hong lut thei lo dingin kong na khak uh hi. Thau tawh hong kipang liangna mun zong teh. Hi taleh thau tawh kipang a kuamah lut thei lo dingin ah i bawl laitakin Jesu hong lut veve cin ciamteh in. Jesu hong hawh veve in ciamteh in. Topa in na lamdang sem ding hi. I Topa in na taklam khut len tawntung ding a, hong gualzosak ding a, tuni a hih a kammal na zak ni-in na nuntakna hong kilamdang lian ding hi. Thungetna neihsak nuam ning, thungen ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, leitung bup a om Zomite sung hi taleh, minam bupte sung hi taleh, tu laitakin ah pulnatna a om laitakin mi khempeuh lungsim liapin, lungsim neuin, zawngkhalin ka om uh hi. Kumpi hoihte in a gam mite vakin hanciampih in om a, ahi zongin Topa gam haksatna munah ten nek tawm zong lenglengin, nitak an nek ding zingsangin zongin, zingsang an nek nitak a zong tawm a, nisima a nuntakna khuataw khuasa zong tampi tak mah ka Zomipihte sung om ding hi. Khat le khat kihawh thei loin, khua khat le khua khat kipha thei loin, khuataw ah khuanawl ah geihte kibawlin, daite kikhakin kihawh thei lo laitakin, nungzuite a cihmawh laitakin, inn dei sungah kitawhkalhcip laitakin, amaute lakah nang na om a, nopna ngah ta un na cih bangin, tuni-in a Zomite lakah Jesu khatvei hong hawh kik ta in. Jesu khatvei hong lengna kik ta in. Na vangliatna kote hong musak ta in. Tuni-in a dam lote tung damna hong tungsak in. Lungkhamte tung lungdamna hong tungsak in. Na vangliatna Zomi bupte tungah nong tunsak a, na minthanna nong kilasak ngiat ding lunggulhin, Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim tungah a vangliatna hong tungsak hen la, tuni-in i Topa Jesu na inn ah na khua ah, na omna munah, na sepna munah hong hawh hi, hong lengna hi. Kuamah hong lut thei lo ci kei in. Kuamah hong sungtum thei lo ci kei in. Jesu hong hawh hi, hong lengna hi, nopna ngah ta in hong ci hi. A zian lam khut tawh hong len ding hi, lungdam hi.